Hello friends, hinkhe tini chwng salainai jeswk hakchalo hwnmani Kokborok video, hinkhe o video hinkhe naithogo, naithokya to hinya, hinkhe norok to thumbnail nugwi norok phaio, hinkhe actually ang tini sanai, ekni hode last jora sai thangnai, hinkhe norok jotono video last jora tongdi ang bai baksa, hinkhe video no choyaui nai tongdi. रुको जरा, सबर करो। Puila no chini dara Mithun no jokhon tei twi rina thango, aphuru khe twi, o twi ada se, jokhon tei yago thangkha hinkhe no, ba, twi full wngthaka tabuk khai, jadu. O jaga o hinkhe tamo kha, jokhon tei chini dara Mithun longwi tisakha hinkhe, tarpore khe bwrwi kirijak thaka, tarpore teisa kana kwlangwi teisa kirijak thaka. Wah! तौबा, तौबा, सारा मूड खराब कर दिया। O scene o hinkhe tamo kha chini je actress, mane, nayok bai acting khai tongphuru, aphuru hinkhe bini ama baba song phaiphuru, tamo kha, ang kisa side o mano oro tam mistake khaikha borok. Norok saimaya khe ang tong ble tamno wanai tong. Iko oro naising naidi. Ari camera chakha hinkhe light kisa hui ta tam bwtwi khe chaklai ba norok abo. O jaga jokhon nayok no tikhlai hao tikhlai phuru. Tam norok tam mistake khaikha norok saide mano. Saimankha bai kisa tola comment khai sadi, saimaya khe ang tabuk sai khwnarina. Nayok no jokhon nokni tikhlai phuru, tarpore nayok khitar phuru nayok mwnwi se tongna hanaidi. Tarpore khe scene change khai rio, tarpore khe nayok pura behal khe kwlai thango. O jaga hinkhe nayok no belai behal khe buo, sita yakung yakma jat khe buo, hai phano si bwswk kaham kwrwng khe bwchajak tabuk. Bokhorok khe phatio, yakung khe kusta wngya. Explain. Oro chini dabara tamsa khwnai naidi chini nayok no. Nini nok huk se kwrwi, bai khe nwng ani sajwkno nai manai? Nwng sare sai mano ani sajwkno? Nini nok huk se kwrwi, bai khe nwng ani sajwkno nai manai? Are nok huk kwrwi wngya ble. Oro no horsa thuba bwlasa nwsajwk bini nogo no. Hinkhe tini ni bagwi o chwngno, hinkhe norok jodi no ani mo video no hamjakha hinkhe support khaidi ano tei subscribe khaidi tei bell icon no press khaidi. Hinkhe tini ni bagwi o chwngno ani video, hinkhe norok jodi no video no chajakha hinkhe bono support khaidi, mo video sramani kebono joli sramya, kebono hamyani bagwi sramya, just entertain ni bagwi srambo. Jotono bye.